Tuzing caan ṭha caan sunglawi hna zong Jeremiah cawnmi zong pe kho ṭhan ding in caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Pa zong a biathiang kan cawnmi zong cawnpiak kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭhan kho caah Pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngeih cio khawh nakhnga Lai le share zong in kan tuahpiak ṭhan cionak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Jeremiah dal thum caang 22. Maw tlaumi ka fale hna, ka sinah kir u. Nan tlaunak kha kan damter hna lai. Maw Bawipa, na sinah kan ra, nangmah sinah kan ra, zeicahtiah nangmah cu kan Pathian na si. Biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i a cam dih in amah nih a ṭha rem ti ning in caan a kan lakpiak colh te lai. Aa cam lai. Aw thianghlim dawtu Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter i zum hmangin na bia ah hawikomhnak kan peh ṭhan khawh caah in kan i lawm. Lam kan hruai ṭhan law kan dongh tiang na bia ṭha tein a sining kan theih, kan cohlan i kan i nunpi khawh nakhnga na lamhruainak kan herh caan a kut ah kan i chaan. Sunparnak tu nangmah na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. A sunglawi ngaimi mun le caan ah kan van i tong ṭhan kho i lawmh awk ngaingai a si. Kan Pathian kan cungah a ṭha i kan vawleipi ngaihchiatnak, rawhralnak le thinphan thlalaunak hi a kal liopi ah Pathian bia a hawikomhnak kan neih khawhmi hna hi a thluachuahnak nganpi kan comi a si. Cuticun kan cawn liomi profet hna cauk lakah a uk hnihnak a simi Jeremiah cauk zong a thar in tuzing ah hin zoh ṭhan khawhnak kan van nei i lawmh awk ngai a si. Nizan ah khan a biahmaisa le dal khatnak kan van lim khawh i lawmh awk ngaingai si i tuzing hi dal hnihnak in zoh hram kan van thawk hna lai i dal hnihnak ah zeidah a um timi kha ka van rel lai i cu hnu ah cun a tawi a tanglei a hrilhfiahnak tawi tete le felfai tete kha kan ngai hna lai i a herh a herhnak zawn te ah a Baibal bia zong kan rel caan zong a um te hna lai. Ka van rel lai. Dal hnihnak ah hin Pathian nih miphun ah a thimmi Israel a ralchanhnak kha fiang te le fel tein ṭial a si. Van ruat u law, zei ruangah dah miphun ah a thimtu Pathian nih a thimmi hna a miphun hi a ralchanh hna timi kha hi dal hnih ah hin fel tein ṭial a si i sullam ngei loin Pathian nih a ralchanh hrimhrim lai lo. Kannih zong hi Jesuh Khrih thawngin a fa sinak ro kan co i a khamhmi a fa kan si hnu zongah Pathian nih a kan ralchanh tawn timi zong hi a thar in kan theih ve hi a herh ngaingaimi a si. Cucaah a tanglei fianternak kha pakhat hnu pakhat in kan ngai lai i a herh le a bia kan rel caan zong um te lai. Ngai hna u sih. Caang hnih, caang khat in caang hnih. Sinai Tlang ah Jehovah nawlbia zul dingin bia an rak i kammi kha ṭhitum ni i nuva biakamnak he tahchunh a si. Ci ruah awk a tlak ngaimi cu Izipt saltannak in an chuah i Rili Sen ah khan khuaruahhar khamhnak Pathian lenhngannak an hmuh hnu tlawmpal ah khan Sinai Tlang an pan i kha Sinai Tlang hram ah khan kum hnih le thla khat bak an um. Zei ruangah dah kha tlang hram ah khan kum hnih an i hel kan ti ahcun Pathian nih an zulh dingah nawlbia pek a rak duh hna caah a si. Zeicahtiah miphun pakhat an si tikah leicung an nun tikah zei bantuk in dah an nun lai timi kha an chungkhar nunnak ah siseh, an zatlang nunnak ah siseh, Pathian duh lomi nunnak cu cu si i Pathian duhmi nunnak cu cu si ti kha an theih an hngalh khawh nakhnga Pathian nih Sinai Tlang ah a bia kha nawlbia a nawlbia kha Moses sinah pek a rak duh caah kum hnih renglo khua an rak saknak kha si i cuka i nawlbia a pekmi hna kha zul duh loin an um. Cu ruangah cun Pathian nih cu kong cu ralchanhnak ah nuva i hamnak, ṭhitumnak ah i hamnak kong in tahchunhnak a lak riangmang i hi kong hi a chimmi a si ti kha kan theih a herh taktakmi si. Tanglei kha ngai hmanh si law. Dal 2 caang 3 in caang 9. Minu nih a va sinah a biakam kha buar in tlang dang a pom bangin Israel nih hlei in an hruaitu hna nih Jehovah sinah an biakam kha buar in milem biaknak ah tlang dang an kai. Aw, khah zoh hmanh u mu. Ṭhitumnak ah biakamnak an tuah tawn kan theih bantukin nangmah lawnglawng hi ka nun chungah ka va na si lai, ka nupi na si lai. Chiatnak ah siseh, ṭhatnak ah siseh, zeitik hmanh ah kan zamtak lai lo ti biakamnak an nei. Cucu biakamnak cu a rauh hlan ah minu nih a buar i ṭang dang ah a kai a si ahcun zeitluk in dah a va ca a fah. Cu bantuk bak cu si. Pathian miphun hna nih cun an Pathian sinah kan zulh lai tiah Sinai tlang ah Moses hmang in nawlbia a pekmi cu bia an i kam. Sihmanhsehlaw an ral hrimhrim lo. Cu nawl pek cu an buar i Zohhmanh u, Moses kha Sinai tlang an i 40 le zan 40 nawlbia a va lak i a rauh lio hmanh ah khan sui cawlem kha an rak ser i an rak buar cang. Cu ruangah cun Pathian kha hnunglei ah chi tlang dang ah an kai i milem an rak biaknak kha hi kong ah kan hmuhmi hi a si ti kha thei hna u sih law. Cu bantukin kannih Jentail chan ah Jesuh Khrih zaangfahnak thawngin kan caah vailam i a nunnak le a thisen dihlak a peknak thawngin Pathian fa sinak ro kan co i khamhmi Pathian fa kan i can hnuah Pathian duh lomi thil kha kan tuah a si ahcun cucu kan caah zeitluk in dah a poi ve ti zong kha kan theih a herh ngaingaimi cu a si. A tanglei hrilhfiahnak kha ngai hna usih law. Dal 2 caang 11. Milem a biami hmanh nih an Pathian an thleng bal lo nain Israel nih cun a sunparnak Jehovah kha san a tlai lomi milem ah a thlen. Aw, hika zawn te ah milem timi kha a hmasa bik kha um a cafang kha ai palh ca mu ka kha rem a herh i milem tiah rel ding si kha a ṭha tuk hringhran. Milem a biami hmanh nih an Pathian an thleng bal lo ti si cu mu. Asinain Israel nih cun a sunparnak a simi Jehovah Pathian kha san a tlai lomi milem ah a thlen cu. Van ruat hmanh u. Vawleicung ah milem a biami hmanh nih an Pathian an thleng bal lo. Zoh law kan Kawlram biaknak hna hi zoh law Buddha Bada. Buddha Bada hi Khrihfa biaknak a chuah hlan kum 500 ah a rak chuakmi si. Atu tiang an milem an thleng bal lo. An milem ah fek tein an dir ko. Cu bantuk bak cu si ruat hmanh u law Israel mi nih cun an Pathian le le van sertu Pathian a simi kha Jehovah kha san a tlai lomi milem an thlen khawh. Ka ka ruat ṭhan hmanh mu. Cucaah cun kannih zong hi kan si sual maw ti hi kan i ruah lengmang cu a herh ngaingai. Zeicahtiah cun kan chim tawn bantukin kannih biakam thar ahcun milem a timi hi serchommi milem khi si ti loin biakam thar ah milem a timi cu hakkauh kha a si. Hakkauhnak hi milem biaknak bak a si, tiah a ti. Cucaah cun Israel mi nih Jehovah an Pathian cu milem an thlen bantukin kannih zong nih hin kan Pathian a kan khamhtu le a kan daw i a fapa ngeihchun tiang a kan petu kan Pathian hi hakkauhnak milem ah Laimi zong nih kan thleng sual maw ti cu kan i ruah ṭhan cu a herh taktakmi si. Kha tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Dal 2 caang 12 in caang 13. Minung Jehovah Pathian chimnak a si. Ti aa dil kho lomi a kuaimi tikuang serchommi milem pathian chimnak a si. Aw, mah khaka zawn te kha a biapi ngaimi biafang a si i Caang 13nak kha ka van rel hmanh lai mu. Zeitintiah ka mi hna nih ṭhatlonak pahnih an tuah. Tinung a chuahnak keimah kha an ka kaltak i a kuaimi tikuang, ti aa dil kho lomi tikuang kha an i ser. Ruat hmanh u. Tinung a simi Jehovah Pathian kha kaltak in a kuai khomi ti a dil kho lomi a kuai khomi tikuang cucu milem kha an ser cang. Cu bantukin kannih zong hi Jehovah Pathian hi a kan dawtu Pathian i kaltak in hakkauhnak milem ti ai dil kho lomi nun di a riam kho lomi mu zeitluk in hakkauhnak in na hmuhmi chawva zong ah khin na di a riam taktak lai lo. Cucu a kuaimi tikuang ti ai dil kho lomi kha si. Cuka ahcun kannih zong hi kan kal ve sual maw ti hi ṭha tein kan nunnak hi kan i check i kan i ruah cu zeitluk in dah a herh ti kha kan hngalh le tanglei kha ngai hna usih law. Dal 2 caang 15 an ṭhio dih. BC 722 ah Assyria nih chaklei pennak a hrawhmi chimnak a si. Cie, Jeremiah nih hin chirhchan ah a neihmi cu tanglei pennak kha Jerusalem kha a au hnawhmi si i zohhmanh u khi cunglei i nan miphun hawi hna khi zeidah an lawh cang nan thei lo maw? Assyria cozah nih a lak dih cang hna i sal ah an tan dih cang khi nan hngal lo maw? Ṭhio dih an si. Cu bantukin nannih zong hi nan ṭhinh lo a si i nan i ngaihchih lo si ahcun ṭhio dih nan si ve lai ti kha hika Jeremiah nih ṭanchan ah a lak i Jerusalem khuapi le siangpahrang hna, tlangbawi hna le mirum hna cu a au hnawhnak kha a si ti hi kan philh lo ah a ṭha ngaingai. Kha a tanglei kha ngai hna usih law. Dal 2 caang 16 Nok Cairo pawngah a ummi hlanlio Izipt tlangnu khualipi a si. Wow, mah khakha study Bible kan neih chan hi cafang fianter a herhmi tete fianternak kan neihmi hi a ṭha ngaingaimi cu a si. Hika ah Nob timi cu Cairo, nihin ah Cairo cu kan theih ko lai mu. I Cairo pawng ah a ummi hlanlio Egypt Egypt tangnung khualipi a rak si bal. Mah khakha Pathian nih chirhchan ah a hmanmi a si i caang 16nak kha si ka van rel manh lai. Nob mi hna le Tapenes mi hna zong nih na bawi luchin kha an khuai a ti mu. Cucaah cun Israel sunparnak a bawi luchin a khuaitu cu mah cu Izipt khualipi a simi Nob mi hna an si. Cu ruangah cun naa ralrin lo si ahcun atu hi na rau lai lo ti kha hika ah profet nih tanglei pennak cu ralrin a peknak si. A tanglei kha ngai hmanh si law. Dal 2 caang 18 Sihor, Nile tiva le Euphrates tiva chimnak a si. Si, mah hi hna hi theih a herhmi cu Euphrates tivapi cu kan theih zungzalmi tivapi min pakhat a si i mah hi Euphrates ti hi Eden dum a rak hnawntertu tiva zong ah khan rel chihmi pakhat kha si. Mah hi philh hlah u. Mah hi Euphrates tivapi kha a caancaan ah Shihor ti hna in a chim i mah hihi Nile tivapi le Euphrates tiva chimnak a min phunnak a si ti kha fiang tein kan theih kha a biapimi a si. Cucaah Baibal ah min a chimmi hna a sullam le a ti chan fiang te kan theih hi thil biapi taktak Baibal theihhngalhnak ah a biapimi pakhat a rak si ti kha kan hmuhmi a si. A thlanglei hrilhfiahnak ngai hna usih mu. Dal 2 caang 20 in caang 26. Jeremiah nih Judah lampialnak kha hrem lomi saram, mitsur deu, a pholmi kalauk le ramlak la le pauhmi mifir bangin a tahchunh. Ruat hmanh u, a tahchunhmi hi a tam ngai ti. Caang 20 in caang 26 kha si caah hin ka van rel ko hmanh lai mu, ṭha tein rak ngai hmanh u. A tahchunhmi kha. Zeitintiah hlan liopi ah na hngawngkual kha ka khiah i na hri zong kha ka chah. Tlangsang kip le thingtang kip ah kun in horduh na cuainak nawl ka buar lai lo tiah na ti. A ṭha bikmi thlaici hmangin duh a nungmi mitsur kha kan bunh. Zeitindah ka hmaika in naa mer zau i mitsur deu ah naa can? Zeitintiah cangal in i ṭawl hmanh law, i ṭawl i sahpiat tampi hmang na hman hmanh ah na sualpalhnak kha ka hmai ah a lang ko, tiah Bawipa Pathian nih a ti. Kaa thurter lo i baal zong ka dawi ṭung lo tiah zeitindah na ti khawh? Rawn i na nuncan kha zoh law na tuahmi kha philh hlah ngat. Nangmah cu a pholmi kalauk bantuk na si. Ramlak la ramking ah a ummi a phol lio i a hnar in rim a kawlmi a duhnak kha aho nih dah a kham khawh lai? A kawltu kha thaba in um hna hlah seh, um hna hlah seh. A caan a zat ahcun a hmuh ṭhan ko lai. Na ke kha na ke ah kedan kha i dan loin na um hlah maw? Na dang zong ro hlah seh, asinain nang nih ruahchannak a um ti lo. Zeitindah khual kha ka dawt hna i an hnu in ka zulh hna lai, tiah na ti. Mifir an poh i a ning a zah bantukin Israel chungkhar kha an ning a zak ai. Anmah le an siangpahrang le an bawi le an tlangbawi hna le an profet hna hi an ning a sak ai, a ti cang cu mu. Ṭha tein ruat hmanh law Israel hi a tahchunhmi hna cu kalauk a phol lio te hna, ramlak la a phol te hna, kha bantuk bak khan a si. Zeiruangah na ṭangnak ah na kai? Zeiruangah na keimah a si lomi keimah kha hnunglei chit in a nun hmanh a nung lomi zeihmanh a tuah kho lomi milem ah na ka kal ta ti kha Pathian nih a miphun hna Jeremiah hmang in a hauhnak cu si. Hika an siangpahrang siseh, an tlangbawi siseh, an profet hna siseh, pakhat man tang loin an rawk dih. Mah kha kha Pathian nih profet hmang in a chimmi bia hi ṭha tein kan theih i an zatlang nun vialte a rawk dih cikcek cu mu. An siangpahrang siseh, an tlangbawi siseh, an mirum siseh, an profet siseh an rawk dih. Kha ruangah khan Jeremiah cu ṭah pah in a aunak kha a si ti hi kan thei. Cucaah a min hmanh ah nizan ah kan cawn kha ṭah thu profet tiah min an rak bunhnak chan kha si. A mawh hrimhrim lo ti kha kan theih a herh ngaingaimi a si. Kha a si ahcun a tanglei hrilhfiahnak kha ngai hna u sih law. Dal 2 caang 27 in caang 30. Chimhhrin le cawnpiak len i ralrin pek len zongah Judah cu zeihlei a si lo. Ah, ruat hmanh u. Mah hihi sal an tannak a hram si cu. An chimh lomi siseh law phundang, theihter lomi siseh law phundang mu. Nun chimh lomi cu siseh law phundang. Asinain chim len zongah zeirel ti lo. Mah khakha sal i an tannak a hrampi taktak cu si. Pathian nih hin bia a ceih tikah dik ngaiin bia ceih tawn. A miphun hna dan a tat tikah hin ding tein dan a tat. Dan a tat hlan ah ṭha tein a chimh hna, ralrin a pek hna. Mah kha an duh lo hnu cu dantat cu zeitin a si lai lo mu. Cu bantuk cu si. Kannih zong hi Pathian fa a rocotu khamhmi kan i can hnuah Pathian duhlonak kan tuah hin Pathian nih a kan chimhhrin tawn ti hi Hebru dal 12 caang ruk in caang riat ah ṭha tein kan hmuh. Fa vialte chimhhrinnak nan ton lo ahcun fa tak si loin lakfa nan si tinak si. Cucaah Pathian fa kan si hnu ah Pathian duh lomi sualnak kan tuah i chimhhrinnak kan ton lo ahcun fa taktak kan rak si lo. Kan hrin ṭhannak kha a deu a rak si, a taktak a rak si lo tinak a si. Pathian nih a miphun a si taktakmi cu a chimhhrin. Cu bantukin a fa a simi kannih zong a kan chimhhrin tawn ti hi Pathian biatak zeitihmanh in thlen khawh lomi kan theih awk ah a herh ngaingaimi a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih mu. Dal hnih caang 31 in 34 milem biaknak lawng si loin sualnak a ngei lomi miding thisen tiangin Judah nih a luanter. Mah hihi an luan bak mu. Milem an biak lawng si lo man in miding a simi sualnak a ngei lomi thisen an luantermi Pathian caah tuar a har cem mi pakhat cu si. Mah cucu hika zawn ah caang 31 in 34 ka van rel ta hmanh lai. Aw chanchung mi hna, Jehovah bia hi zoh u. Israel caah ramking le muihnak ram ka si maw? Zeiruangah dah ka mi hna nih bawi kan si, kan sinah kan na sinah kan ra lai lo tiah an ti? Ngaknu thiang nih aa ṭamhnak a philh kho in mothar nih aa thumnak a philh kho maw? Asinain ka mi hna nih ka mi hna nih ni kha rel loin an ka philh. Zeiruangah dah dawtu kawl dingin naa ṭamh len? Cucaah a ṭha lomi nu zong na nunning kha na na cawnpiak cang. Sualnak a ngei lomi misifak nunnak thisen kha na hnipuan ah an hmuh hmuh a si. A thli in ka dot hlat i ka hmuhmi a si lo. Asinain hi thil hna hi langhngan in hmuhmi a si. A thli thup zong si loin langhngan bakin an tuahmi cu sualnak a nei lomi misifak hna an nunnak thisen tiang an lak hna. Van ruat hmanh u. Cucaah cun Pathian nih sal i a rak taantermi hna kha an mawh bak. Cun Pathian nih ding tein bia a ceih bakmi si ti kha. Aw, ka ngaithiam u. Hika ah kan theihmi, kan hmuhmi si ti kha philh hna hlah usih. Kha a tanglei kha ngai hna usih law. Dal hnih caang 25. Cu buin Judah nih a sualnak kha a thuh rih. Kha van ruat hmanh u law. I phungthluk bia dal 20 le dal 8 caang 13 kha a biapi ngaimi bia pakhat a si. Cuka zeidah um ti ahcun a sualnak a thuptu cu khuaawng a tong lai lo ti bak si. Cucaah cun an sualnak kha an thuh ṭhan cu. An sualnak kha an Pathian sin i phuang duh bak loin an thuh. Mah khakha phungthluk bia kan rel bantukin a sualnak a thuptu cu khuaawng a tong lai lo ti kha an sualnak kha an hei thu rih cu. Cucaah khuaawng an ton khawhnak lam hi a um hrimhrim lo ti kan hmuhmi si. Kha a tanglei hrilhfiahnak te van ngai rih hna usih law. Dal hnih caang 36 in 37. A donghnak ah Judah cu ningzak in a lu ah a kut a chuan te lai. Van ruat hmanh u mu. An ning a zak te lai i a donghnak ah cun an ning a zah tuk ah an lu bak ah an kut an chuan te lai. Cucu ningzah hmelchunhnak kha a si cang. Cucu a rauh hlan ah Judah nih cun a ton hrimhrim lai. Zeicaah dah tin a sualnak kha a ti tuk cang. A Pathian a kaltaknak hi milem a biak lawng hmanh si rih loin mu. Cu hnu ah zeidah a tuah rih? Sualnak a ngei lomi thisen tiang in a chuah hna. Mah kha ka Pathian caah a fak ngaimi si caah nikhat kha cu ningzak in a um te lai i a ningzah tuk a kut kha a lu a chuan te lai timi kha ka han kan hmuhmi si. Dal hnih a donghnak te van ngai hna usih law. Dal hnih caang 36 in 37. Donghnak ah Judah cu ningzak in a lu ah a kut a Oh, chuan te lai. oh, si si ati atu i kan chimmi kha si a donghnak si lawmh awk ngai ngai si dal khatnak eh dal hnihnak kan van dih cang. Cucaah cun hi dal hnih chungah kan hmuhmi hi Israel hi zeitluk in dah Pathian hmai a rak sual timi kan theih cu a biapi ngaingai. Nihin cu vawlei cungah vawleipi nih a zohmi cu Israel le Iran i tuknak si. Hi Israel le Iran tuknak kong kan kan hmuh cuahmah lio zong ah hin hika ah Israel mi Pathian miphun hna zeitluk in dah Pathian hmai ah an rak sual i Pathian nih dan a rak tat hna timi kan cawnmi hi nihin kan caan i thil sining he zong hin a caan caan ah kan zoh chih a herh ngaimi a si. Kha a tanglei dal thumnak van zoh ta hna usih law ka van rel lai. Dal thumnak hi Israel cu ningzah a hngal lomi a sinak kong kha ṭialnak a si. Kha van ruat law dal thum ah hin a zual chinmi cu ningzah a hngal lo. Ningzah a hngal lo tiang in a sual tinak si cu. Cucu dal thum ah hin kan hmuhmi a si ti kha ka kan hmuh i kha a tanglei fianternak kha van ngai hna usih law. Dal thum caang khat, nawlpek ṭhannak dal 24 caang khat in caang li ah makmi nu ṭhit ṭhan kha thlauh a si. Thlarau lei in Israel nih Jehovah a Pathian cu milem biaknak i ṭang dang a kai hnuah Pathian sin i a kir ṭhan tikah a Pathian nih a rak cohlang hnga maw? Aw kha khaka nawl pek ṭhannak khan fel tein kan hmu mu. Cu bantuk nu ṭangdang kaimi cu zeitik hmanh a ṭhi ti lo ding timi kha nawl a rak pek cang Pathian nih. Cu bantukin Pathian nih a miphun ah thlarau lei a hammi hna ṭangdang an kai tikah hin a ṭhi ṭhan hnga maw Pathian nih hin? Cucu hika tahchunhnak ah a hmanmi si ti kha kan theih a herh ngaingaimi si. Kha a tanglei kha ngai hna usih law. Dal thum caang hnih ram na thurter dih cang. Kanaan ram cu ram thiang tiah ti a si, zeicahtiah a thiangmi Pathian nih a pekmi ram a si hlei ah a thiangmi Pathian biaknak hmun a si. Cucu Israel nih milem biaknak in a thurter. Oh, Kanaan ram hi Mirang holh in Holy Land an ti, ram thiang ti si tawn. Cuticun Jerusalem khuapi zong hi Holy City ti a si, khuathiang tinak a si. Cucun Jerusalem khuachung i temple umnak zong kha holy place ti a si, hmun thiang ti a si. Khakha Bible nih a hman lengmangmi bia pakhat si. Cucaah cun Israel miphun cu mithiang an si. Ram thiang ah khua an sa. Sinain zohhmanh u law cucu an thurter dih cang ti kha hika ah kan hmuh. Ram thiang a simi cu ram thurhnawm ah an canter dih. Zeicah anmah kha miphun thiang si dingin Pathian nih a thim hna nain atu cu miphun thiang si ti loin miphun thur ah milem biaknak ah an i cang cang ti kha kan thei dingmi cu si. A tanglei fianternak ngai hna usih law. Dal thum caang li. Cucaah Pathian nih ruah kha sur lo dingin a tlaih, asinain a lung a fim kho hlei lo. Ruah hmanh ruat hmanh mu ruah tiang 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 sur lo dingin a tlaih piak hna cu. Cu hnu hmanh ah a lung a fim rih lo timi kha van ruat a fak ngaingaimi a si. Pathian nih ruah hmanh sur lo tiangtiang a tlaih nun e mah hi kan sual ruangah dantatnak kan tuar ti cu i theih ding tlak a si nain an i thei kho hlei lo. Mah khakha hika ah zeitluk in dah Israel Pathian mi hi phun hi an rak sual ti kha kan hmuhmi si. Jeremiah hi a rak ṭah lengmang nak hi a mawh lo mu. Ṭah thu profet an rak tinak zong hi a mawh hrimhrim lo timi kha kan theih chih a herh ngaingai mi si. Kha a tanglei kha ngai hna usih law. Dal thum caang ruk in dal ruk caang 30, dal thum caang ruk in dal ruk caang 30 tiang i chimchung bia hna hi BC 627 in 621 karlak i phuanmi a si. Oh, mah kha kha a dihlak in khi a dal ruk tiang kha mu kha kha zeitik caan i phuanmi dah a si timi kha hika ah fel tein a caan kha chim i BC 627 in 621 karlak i phuanmi a si ti kha a caan kong kha hika a fel tein a van chimmi a si. A tanglei fianternak ngai rih hna usih law. Dal thum caang ruk in caang hra, chaklei Israel pennak milem biaknak ah hlawh a hlangmi kha thlanglei Judah pennak nih aa cawn i milem biaknak ah hlawh a hlan hnuah a Pathian sinah lungtak si loin velhle in a kir. Van ruat hmanh u kha hi thil hna hi a fak ngaingaimi si cu mu. Cunglei pennak kha miphun pahra umnak si cu mu. Mah khakha milem biaknak in Baal biaknak in a khat dih cang. Cu lio ah cun Pathian nih fak taktak in a hrem hna i a donghnak ah Assyria sal an tang dih. Cucu tanglei pennak nih a hmuh ko cu. Milem an biak ruangah cu thil cu an cungah a tlung ti kha fel tein an hmuh ko. Asinain cu bu hmanh cun dahkaw milem biaknak ṭhiamṭhiam ahcun annih zong an tlu ve. Cu hnu ah cun profet nih a van au hnawh hna tikah e a si tak tiah an theih nain an Pathian sinah an kir tikah lungtak si loin vel hle bakin an kir. Zeitluk in dah Pathian caah a fah hnga mu? Cucu hika ah fel tein kan hmuhmi a si. Hi kong hi kan theih tikah kan nunnak zongah ṭha tein kan i zoh a caancaan ah a herhmi a si. Kan Pathian hi vel hlen ah Laimi nih kan bia sual maw mu? Thinlung tak tein Pathian le a bia i nunpi ṭung loin Khrihfa kan sinak hi a leng le leng phaw men ah kan nei i van ruat hmanh law chunglei nunnak i thlennak bak um ṭung lo hna hi. Cucaah Pathian hi vel hle in kan biak Laimi zong nih. Cucaah kan si can ning zong hi Israel si can ning he aa khatnak zawn tampi um ti kha kan theih a herh ngaingaimi a si. Aw si le a tanglei kha ngai hna usih kha. Dal thum caang 12 Vel in a khatmi ka si. Pathian hi vel in khat hlah sehlaw milem biaknak ah hlawh a hlang lengmangmi a miphun kha a cohlan khawhnak lam a um ti lo. Van ruat hmanh mu, mah hi biatak hna hi Pathian cu vel in a khatmi ka si ti i vel in khat hlah sehlaw cu a miphun hna hi zeiti lei hmanh in a cohlan khawh ṭhannak kha a um ti lo mu. Zeiruangah dah khat tluk an sual hnu zongah Pathian nih a rak cohlan khawh ko hna kan ti si ahcun vel in a khatmi a si caah a si ti kha kan theih a hau i cucaah kannih biakam thar hna cu vel in a khatmi Pathian nih a velngeihnak a kan pek i Jesuh Khrih a Fapa ngeihchun a kan pek lengah Jesuh nih vailam ah a nunnak dihlak pekmi kan si. Cucu vel ruangah a si ti kha kan theih a herh taktakmi a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Ralthum caang in caang 17. Ri a rat ṭhan tikah cun Jehovah biakam kuang ah an ruahnak bunh ti loin cawisan a simi Khrih lawnglawng ah an ruahnak le an lungthin kha an bunh cang lai. Aw, hika zawnte hi ruah awk a tlak ngaimi cu Khrih a rat ṭhan tikah cun Jehovah biakam kuang ah an ruahnak kha bunh ti loin cawisan a simi Khrih lawnglawng ah an ruahnak le an lungthin kha an bunh cang lai. Cucu nizan zarhpini zongah khan hika ah Rangoon ah Gospel Baptist ah caan an ka pek i ka chim. Jesuh nih mithiang a lak tikah hin thil a cang dingmi pathum kha ka chim. Pakhatnak cu vawlei cungah ngakchia pakhat hmanh an um lai lo. Mithiang lak ah hin zumtu fa he zumlotu fa he chiaṭha thleidannak a nei lomi cu a lak dih lai. Vawlei cung ngakchia pakhat hmanh um lo caan a um lai. Cucu Jesuh a rat tikah. A pahnihnak ah cun Jesuh a rat ni thawk in atu i Israel ram ah a ummi Israel le vawleicung ram kip a ummi Israel mi hna nih khin vailam ah an rak tahmi Jesuh kha kan Messiah a si ti kha chikkhat te an theih ve cang lai. Thei lo nan um hrimhrim ti lai lo. E Jerusalem hau lengah vailam an rak tahmi kha kan Messiah a rak si a ti kha an theih ve lai. A pathumnak ah cun mithiang lak a si hnu bak ah hin mithiang lak ah ai tel lomi Jentail vawlei vialte hi Satan nih uknak pakhat le biaknak pakhat ah chikkhat te a ser cang lai. Zeicah za ah za nawlngeihnak a ngeihmi a hman khawh cang lai. Atu ahcun Satan nih za a 50 hmanh a nawlngeihnak a hmang kho rih lo. Zei ruangah ti ahcun Thiang Thlarau le zumtu le Pathian bia nih kan a donh. Cucaah Satan nih a rianṭuannak kha a langhter rih lo. Mithiang lak ni bak ahcun Satan nih za a zan rian a ṭuan cang khawh cang lai. Zei ruangah ti ahcun Thiang Thlarau um ti lai lo, zumtu um ti lai lo, Pathian bia thawchuah hnawh a sinak kha a dih cang lai. Cu bak ah cun zoh hmanh u law Satan nih za a sa nawlngeihnak a co cang lai. Cucu nizan zong ah ka chim. Cucaah cun hika kan hmuhmi hi ṭha tein ruah a herhmi cu zeidah a si tiah cun Khrih a rat tik lawnglawng ah atu i Israel mi hna nih hin an Jesuh Khrih kha an hngalh ve cang lai ti hika kan hmuhmi cu si. Kha a tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Dal thum caang 20 le caang hnih. Hnulei kir nan hmanmi kha ka damter lai. Milem bia dingin sualnak nih a zawttermi an lungthin chimnak a si. Sie hika ah Jesuh Khrih a rat i Jesuh Khrih an hngalh hnu ah cun an hnunglei an tolhnak vialte milem an biaknak an sualnak vialte zong kha Pathian nih a ngaihthiam te hna lai timi kha fiang tein hika ah kan van hmuhmi cu a si. Kha a tanglei kha van ngai rih hna usih a donghnak si dal thum a donghnak si. Dal thum caang 20 le caang li. Ningzahnak nih a ei dih hna. Baal pathian an rak biaknak kong chimnak a si. Ye, Baal pathian nih an rak biaknak ah nih khan annih Israel mi cunglei pennak kha a ei dih hnuah a donghnak ah tanglei pennak zong ei dih cang hna. Mah hi ṭih a nung taktakmi cu a si ti hi kan theih a herh taktakmi si. Dal linak te kha kan van kal lawlaw lai i ka van peh lawlaw si law a hrilhfiahnak kha van ngai lawlaw si. Dal li caang khat. Na kir ahcun na hlonh ahcun Pathian Pathian nih minung hi hranhram loin a hnuk in a duk, a dok bal lo, zeicahtiah duhthimnak ngei in sermi a si caah ahcun timi biafang hi a hman tawn. Mah hi philh lo ding ah a biapi ngaimi biafang a si. Adam sinah khan Pathian nih dum chung i thei vialte na ei khawh, dum laifang i chiaṭha thleidannak cu na ei lai lo, a van ti hnu ah na ei ahcun timi kha ahcun timi biafang hi Mirang nih if an ti cu mu. If timi ahcun tiah Laimi nih kan hmanmi biafang ah hin zeidah a fiang cem tiah cun Pathian nih minung hi zei bantuk minung in dah a ser timi ka fiang i cucu duh thim khawhnak ngeimi in a ser i a duh thimnak kha Pathian zong nih a tlaih hrem lo i Satan zong nih a tlaih hrem hlei lo. Duhthimnak kha a bawi bik a si zungzal ti kha hika zawn ah kan hmuhmi biafang a si ti hi kan thei a herh. Cucaah cun na kir ahcun ti le na hlonh ahcun milem biaknak in na kir i na milem kha na hlonh ahcun Pathian nih zeiruang dah ahcun a ti? Cu a miphun cu Milem a biaknak hmun in a kir kho, a milem kha a hlonh kho. A duh ahcun hlonh khawh, a bak a kir kho bak tinak si. Kannih zong hi atu ah hin kan duh ahcun Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa kan cohlan khawh. Cu bantuk bangin kan hlawt khawh ti kha fel tein kan theih a herhmi a si. A tanglei fianternak ngai hna usih mu. Dal li caang li, nan lungthin cuarpar kha tan u. Lenglei phung zul in lenglei cuarpar tannak nih mi a thianter kho lo caah chunglei phung kha zul in chunglei lungthin cuarpar tan kha a herh. Cu lawnglawng nih Pathian caah a thiangmi le thleidanmi a siter khawh. Mah hi biafang hi kan Laimi phun kongah ka hman lengmangmi biafang a si. Laimi phun hi a leng pathual in Khrihfa kan si. Phung kan zul. Cu kan phung zulhmi phung timi cu zei? Ṭhatlonak tuah hlah, ṭhatnak tuah timi phung kha kha nawlbia kha kan zulh. Cu nih cun kan chunglei nun a thleng bal lo. Cu ruangah Laimi hi kan chunglei nun a thleng khotu Pathian biatak le Thiang Thlarau kha kan herh. Cucaah Pathian biatak le Thiang Thlarau nih kan chunglei nun hi a thlen a hau. Cucu chunglei cuarpar tan timi cu si. A lenglei phung zulh, lenglei lawng i cuarpar tan cu zeihmanh san a tlai lo. Cucaah cun cuarpar tan timi cu lenglei phung a si lo. Chunglei nunnak thlen kha si. Cu thlennak ca cun vailamtahnak Pathian hmual kha kan theih a hau i cu biatak nih cun kan chunglei nun a thlen i Thiang Thlarau nih cucu confirm a tuah a fehter tawn ti kan theih cu a biapi tak takmi a si. Kha a tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Dal li caang nga in caang 18. Babilon hmangin an ton laimi rawhralnak kong kha chiandeih nih seh awk a kawl bantuk caang sarih le a rocarmi thlichia bantuk caang 11 le khuadawm bantuk caang 13 in hmuhsak a si. Ye, a rauh hlan ahcun tanglei pennak cu Babylon hmangin rawhralnak an ton te lai. Mah cucu chiandeih nih seh awk a kawl bantukin a tahchunh i cu lawng si loin a rocarmi ram ah thlichia a hran bantuk le khuadawm bantukin hmuhsak a si. Mah kha khan an ton bak lai. Babylon cu cu bantuk bakin chiandeih bangin a ra lai, thlichia bangin a ra lai kha timi kha hika ah profet nih Pathian miphun cu ralrin a peknak kong si. Dal li a donghnak te kha van ngai ta hna usih mu. Dal li caang 19 in caang 31. Profet ti cu tuan ah hmutu tiah ti an rak si bangin Jeremiah nih Pathian pekmi Kanaan le an khualipi Jerusalem a rawh lainak kong kha thlarau mit in a hmuh tikah lungkuai in a au. Aw, cucaah cun a ṭap thluahmah tawn Jeremiah hi. Zeicah hmailei Jerusalem an dawt bikmi an khualipi cu vutcaam ah a cang lai ti kha a hmuh cang. Jerusalem temple Solomon nih a rak sakmi zong kha vutcaam ah a cang te lai timi kha hmutu a simi Jeremiah nih a hmuh tikah ṭah buin a au thluahmah. Cu ruangah cun a min hmanh a ṭah thu profet ti an kawhnak kha a si ti kha thei hna usih mu. Kha kha hmutu timi profet hi hmutu an rak si timi hngalh fian hi hmailei ca kan ca zong a ṭha ngai ngaimi a si. Kha a ṭha tuk tu zing ah hin dal thum kan van zoh man hi lawmh awk ngai ngai a si. Hi Jeremiah nih Jerusalem khualipi a au hnawhnak hi kan nunnak ah i tlaih cio hna usih law Pathian nih kannih zong hi ralrin a kan pek cuahmah ko. Atu lio caan hna hi Jesuh ratnak caan a nai tuk i cucaah cun kannih zong hi ralrin pek cuahmah kan si ti hi thei hna usih law khamhnak a co lomi nih khamhnak kan co i a co cangmi zong nih hin Pathian rian ah kan i biatak hi a biapi tuk timi zong kan cawnmi nih kan hngalhter hram hna seh mu. Pathian. Pathian nih kan dihlak sa thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Ka pa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak ah mi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Sicun kan donghnak ah ka pa nih thla kan campiak lai i kan cam dih in kan caan kan dihter te ko lai. Thla ka cam ta lai mu. Aw thiangmi Jehovah kan Pa, tuzing ah hin a sunglawi ngaimi caan na kan pek kan i lawm i hlanlio na miphun hna Jerusalem khualipi a rawh lainak kong a aupitu Jeremiah na profet kong hna tuzing a thar in kan theih i na miphun hna cu nangmah nih na thimmi si hmanhsehlaw nangmah kha hnunglei an in chit i milem biaknak hi an sual tikah zeitluk in na poi na ti. Cucaah an cungah dantatnak na tluntermi hi ding tein bia na ceihmi si ti zong kan hngalh khawh nakhnga le kannih zong nih Bawipa na Fapa Jesuh Khrih ah na khamhmi na fa ah na kan cantermi kan si i cucaah cun na duh lomi kan tuah tikah hin zeitluk in dah kan cungah na lung a fah tawn, na kan chimhhrin tawn timi zong hi a thar in kan theih khawh nakhnga hi na bia ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak tlung ko seh. Hmailei kan peh ṭhan lai ding zong caan ṭha kan pe ṭhan law na bia hi sining tein kan theih khawh nakhnga lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ka zan a ummi hna mangṭha u law sun a ummi hna chun ṭha mu.